O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay kami. Amin ang miloring kasalanan mi, at mapakumbaba kami lalapit keko, ban manakit kapatawaran ampon bi. Lalapit kami keko, kaniting masipit at pamangailangan mi. Adwan mi keko ang kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalanda kalakasakitan ke kami, at may kamateno karinda kalatao. Adwan mi ngayon keko, ang baligdan mo kaming mit mong lugod, at yat-yat me ke kami, ing makaulo mong gamat. Intakot mi kinsakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo is masabal miking metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo loharing tao mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat kim pangakalat no. Bendisyonan mo, isablang pa magkapilit mi, ban mapupusno iting pandemya kim bansami. Ipanalangin mi loharing sablang lilingap karimi sa lunan, ban makasuyulo karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren mi ayawo kaniting sakit. Ipanalangin mi loret ang miyawa no. Kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo loret ang liningap karelo. Pagkalaman mo lang alang-anggang kapainawan, detang mayango nabi. Pagkalam mo kay kami, ing grasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap din sabla. At ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabis kaming alakasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalaman na po ning kayampunan mo. Magsakdal kami magkanlong o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Emo sana pisawili ing aklis mi keko, king kagulanan mi. Nunebagkus mi king ikapus king sablang panganib. O maligaya at kanuana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, panalangin mo kami. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patuloy namin Santa Monica. Tuklok tab mo. Kambeda rin kay katama sariling kayadwanan, kaniting miso. Yabe tala naman po ka rin kay katamang panalangin, di makatuking intentions. Pasalamat dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez, Pepe Hison and Flor Denisa Franco, Ronald and Agnes Lau and family, Mercedes Nukup and family, Abelina Bonus and family, Engelbert Bondok, Maricel and Al Manalo. Special intention, kapayapaan pilataning Russia at Ukraine, Dietz and Lito David and family, para kin safe travel ng Rico and Irene Mendoza, Nico Milbayani, birthday Thanksgiving, Catherine Sarah Wong, Mario Hinco, para king malagwang kapagdanan dari Crismel de Alca, Michelle de Mesa. Pasalamat naman po ni Mayor Enriquez and Edlin and family. Ang timburin po para kung kaladwa kung para karing alanggang pangin kapaynawan dari Makatuki Domingo Sr., Jose, Erlinda, Domingo Jr., Ponciano, Rowie, Elizabeth, death anniversary, Leonardo, Francisco, Reynaldo, Bienvenido, Benisca, Carl Kent, Rosita,
Bong, Angelo, Joel, Hernando, Jesus, Jose, Yunida, Doti, Vicente, at Dimad ng Kaladwaking Purgatorio, laan din ang makaalala karelo. Sana kantapot ba nakiyabe dalita pamuklat.
Kilagyuning iba, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, Amen. iginumanatili kay kayo. At keko antimurin. Oras na ba ni waksi, impami kasala, at mibangon kayaban ng Yesus sa ginutamo. Parangalan tayo bilang kay katang talapagligtas. Yagkastangining yaginagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko, kin Diyos ang mayupayang tuto, at tiyak kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, kingisip, amano, adapat, at miyayali yung kakulangan. Ulinitay panigapuko ka Santa Maria ang Kaplan Mambiret. Karisab lang ang helang po ang santo, at tiyak kayo kapatad, ang ipanalangin niyo ko kin Diyos ang inuta mo. In Diyos ang mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at yung pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana kimbiye alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Nagkiyato kapayapan kahit tao, iyang kaluluran. Ginong Diyos sariling banwa, mayupayang Diyos at lipa. Sa samban na kapasalamatan na ka, pupurihan na kapauli ni Keka ligaya. Ginoong Hesukristo, bugtong ng anak, hingi pa. Ginoong Diyos, Kordero ng Diyos, ikang milalakot ng kasalanan inyato. Pakaluluan mo kami, ikang makalukluking wananing ipa. Tanggapan mo ang panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bukuding banal, ikang bukuding Ginoo, ikang bukuding kakatas-katasan, Jesu Kristo, kaguming Espiritu banal, ing ligaya ning Diyos ipa. Amen.
excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos sa inumi, at bigla lang king sabla, ingaldo ning tula ning Paskwa, iti yung kayabakan, anong no ing Ginoo, pepakit siya king taong magumpisa ng milalako kapanayan, at biglat no ring karelang panimanman, king sinabi rang makapahuna ding kasulatan, ing muna kailangan niyang mate, at kay bat sobliyang miye, at paitas king harapan ning maligayan ng ipa. Ing sinubli mebya Ginoo, pangisnawano sana ring kaisipan mi, at ibuklat din kay kaming mata, bami ang akilala, king pamamirasong tinape, at tukyan ng king pangasobli ng mebye. Iti nganaduan mi king kapamilata ng Kristo ang ginumi. Amen. Lukluk tapot makiramdam king amano na ninggin. Pamamasang ibot, king libro ning dapat ding apostol. Nganong migsalitang Pedro, baluyo itang mga ngaragul abage, ame palyari king mabilog a bansa ning Israel. Megumpiso karing Galileo, kay bat na ning binyag a penaral ng wan. Baluyo itang tungkol kang Jesus ning Nazaret, nung makanano neng linanyan ning Diyos, king banal ay Espiritu at king upaya. Uling ing Diyos at syukeyo, mintaya ka ring sablang lugal, darapat mayap at pakayap, karing sablang inalipa na ning Diablo. Ngeni, ako ang ponding kayabe ko, testigo kami, king sablang depat na king mabilog a bansa daring Hudyo at king Jerusalem mismo. Ang king pinakure king krus, dapot king katlungaldo, pepasubyaning miening Diyos at pepakit ne. King mabilog a balen, nune karing mapilan at testigong pinili ng makapauna ning Diyos. Ngeni, ikami ren testigong deto, kasulumiya king pamangan, at king pamaninum, kay bat ng sinubling mebye. Inutos na manaral kami king baleno, at patutwanan karelo, king yo, ingtilduan na ning Diyos, mukum karing sablang mabye, at mete. Migsalitala tungkol kang Jesus, ding sablang propeto, king ding sablang maniwala kang Jesus, tanggapan do, king kapamilatan na ning lagyuna, ing kapatawaran, daring karelang kasalanan. Amano, ning Ginoo. Salamat king Diyos. Itiyay ngaldo tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Iti ay ngaldo at tinatag ning Ginoo, sukat ang tumula at magsaya. Iti ay ngaldo at tinatag ning Ginoo, sukat ang tumula at magsaya. Omunye kayong kapasalamatan king Ginoo uling mayapya, wagas ing lugod na at alang-angga. Ding memale ning Israel, bustan sa biyanda,
wagas ing lugod na at alananga. At inatang ning sukat sa tumula at magsaya. Hindi aingal to at inatang ning sukat sa tumula at magsaya. Ing upayano, yang minye tagumpe, king kakatamong pamakilaban, karing kasalang. Eku mate, nunemyeku, ban ipasyag lang depat ning ginung. Sukat sa tumula at magsaya. Hindi aingal to at inatang ning sukat sa tumula at magsaya. Ing sikwildang baturing manalakad bale, yan naman ing linto peka masalese. Ing ginuyang makirapat kaniti, at tunay makapagmulalang lalawan. Di aingal to at inatang ning sukat sa tumula at magsaya. Di aingal to at inatang ning sukat sa tumula at magsaya. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao Kolosas. Kapatat, mi pasobya na kayong mebye kayabe ng Kristo. Inya kailangan yung panintunan, detang bagi at syukarin banwa, nung nuya ka rin Kristo, at makaluklukyo kimbanda ng banan ning Diyos. Isipan nyo lang parati, ring bagi ay at syukarin banwa, aliwaring bage at syuketi king yato. Uling mete na kayo, ating biye angeni at syuke kayo, makapanpanya king Diyos kang Kristo. Dapot king oras ami pakilalaya i Kristo, at yo ing biye yung tune, i kayo man mi pakilala kayong kayabe na, at arake na, king ligaya na. Amano ning Diyos. Salamat ti Diyos, tanakadtapo. Singkwensyo para kin Domingong Pasko. O bininyagan kaya kayo yung puryan, ing biktima ning kaya kayong kaligtasan. Ing kordero ay nagdosnoring tupo, at ti Kristong bukod alang panikasala. Sinatnoring pagdikasala kang ipano. Hindi, ang puwaning kamatayan nilaban. Ating pamilaban ay karaniwan ang kapupusan. Kay Kristo ang prinsipi ng biye, ete yaman may biye ang pasibayo, man mag-ari kapilanman. Kaya kami sabihan mo, O Maria, naning ikit mo king dalan. Ing mabiye tunepin linubde king kutkutan i Kristo, kay ba't nami bangon, keng mitmong kaligayan. Ding angeles, tilo ka rin patutu, telang pamburol alang laman karelang tuturo. Mi bangon ni Kristo kakong kapanayan, karin Galileo, karin pakitabmuan. I Kristo tuneping balutano, iba't king kamatayan, ibangon niyo. O matagumpay-ari, pakalulu ipakike kami, panwayong biye akamtan mi. Amen. Hallelujah.
at ang kaligtasan. Magmasusit ang mipnong tula, King Ginoo. Inginong manatili kay kayo, At kay Timurin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Juan, ligaya kay ka, O Ginoo. kingaba kamaranon naning mumunang aldo ning Paromingo, maralumdum pa, bintaya king kutkuta ni Maria Magdalena, ikit na king makalakoya ing batong takap ning kutkutan. Inya milaiya at bintaya kang Simon Pedro at king aliwang alagad apakamala ng Jesus. Nga nakarela, kinuwari king kutkutan ng Ginoo at emi bahalo nung nure binili. Inyalin walay Pedro at itang aliwang alagad at mintala king kutkutan. Milaiya, dapot itang aliwang alagad milaiyang mabilis kaysa kang Pedro at minunayang miras king kutkutan. Di no kuya at kilub ning kutkutan, ikit na ing telang pamburol ang makabili ka rin, dapot eyalinob. Kanita dinatangyang katukinay Simon Pedro at taglus-taglus siyang linob king kutkutan. Ikit nang makabili ka rin ing telang pamburol at ing anyong tenakap king buntok ng Esos. Iti makakayabe king telang pamburol, nune makakalilwayang makatuklip king metong alugal. Linubya naman ing aliwang alagad, ang minunang dinatang at ikit na at meniwalaya. Era pa aintindihan kanita, ing sasabihanan ng kasulatan, king kailangan niyang subling niya i Jesus. Mahayap a balita ning Ginoo. Yan kay ko, Kristo, makiramdam tapos ng humili. Happy Easter po kay katamongan. Dakala ring Easter symbols. Dakala ding Easter symbols. Muna, of course, yan ang harap tamo, kandila. Kandila. Buri sabihan, mabye api. Biye matatda. Kuiting buri na sabihan ng kandila ngayon mabye api. Biye matatda. Kaduang simbol, danum binyag. Dini po may gawalangan nabengi. Danum binyag. Ing kabaldugana, mabye danum. Mabye yang danum, buri na sabihan, biye lalangi. Kandila, biye matatda. Danum binyag, biye lalangi. Of course, dini sikatla naman ng kahit impyalong ng karenganak, karengkayanakan, panyalikot doreni. Yung metong pang simbol na ng Easter, sano? Ebon. Mayaping Easter egg.
Nga tsukupukan ni King Holy Rosary, inyang mabaya pa po itang metong kareng Legion of Mary ka rin. Balang Easter, sigurado ting kaming metong malating basket, nilagang hebon at colorful na pangagawatin lang. Basta kinuleda la. Colorful na, Olympic Easter. Ebon. Anong ba rin nasabihan ng Ebon? Bayong biye miyapsa. Bayong biye miyapsa. And of course, hindi masyado sikat kay Katamo, but in other countries, at tuyarin po itang bunny rabbit. Bunny rabbit. Bunny rabbit, bari na sabihan, bayong baby. Kasi bunny rabbit is just a small rabbit. Bayong baby. O yun po rin popular symbols ng Easter. Pero ating pa pong metong. Ating pang metong symbol, madalas omeka, eman bitasang mapapansin. At yapin niya yung atsuking ibanghelyo ngeni. The other symbol, a very important symbol as that. Yapin niya po itang ing batong milako. Ing batong milako. Yapin itang takap yang pansyon. Teoritik pandeng gino. Pepalubdeking kuweba, tikpande. At inyan dahat ang Lari Maria Magdalena ikita, itang bato, makaleleya. Ale, makalele ne, open niya, itang kutkutan. Takap iyang pansyon, tanda nimbiye miyangga. Na imbiye, limitado ya. Batong milako, tanda nimbiye mitikom ya. It's a symbol of death, actually. Ining batong ay ni. Symbol ng kamatayan. Siliyadong kutkutan that makes the stone a big stone as that. Silyado yung kutkutan. Sasabihan na ning bato, imbye tao, bie mi babara. Ing bato nga manwana, imbye tao, bie mi babara. Ing resurrection, biyayang lubos kanawan. Kapaldanan, panintunan. Potang mi kabatuya, ing batu aatdo ng kapalit, dusat kasakitan. Baliw ita, datang gallstones, ausanda, potang mi kabatuya ing atdo, o no ka rin man, batu king batu. Luwala po rin, ding batu-batu nga rin, batu-batu sa langit, ding batu-batu nga rin, luwala rin, potang mi kabatu ka, whatever. Sigurado yung kapalit na dusat kasakitan. Because something is blocking. Ating mag-block. Kung may susugoy na niya, mag-house kanta, potang tutulak na may scratches. Walang potang gagaloy, masakit. Potang mag-move yung bato. Masakit na gagasgas siya. Anya ating pain. Kasi blockage siya. Ing bato, blockage siya. Magbara. Ing bato, magbara. At potang ating kang bato, king atdo, talagang masakit. O bato, king bato. Pero, potang mila kono man, ay, kanawan, relief. At tatandaan ko po niyang misan uling atin na pong ikita batu king batu kanako do mga latila mo. Painomanda akong panulo
Sabi ko, medyo masakit eh. Pero niyang kaya, may dandaman mula eh. King Kim yan, po tamimi ka, po tamidala ko na. Ay, kanyaman. Pasno kayo nakasakit at siya nakamasakit, nakapanandaman na sakit. Ing bato magbara, potang mila koya, kanawan. Mikakabatuya mo naman, ing katang spiritual life. Alwa mo rin katawan tamo, pating spiritualidad tamo, mikakabatuya naman. Nanaring magsilbing bato. King spiritual life tamo, ilapin netang lating karokan. Lating karokan. Kalupitan. Kasalanan ang magbara at magpasakit. Impeka masakit diling bara. King spiritual tambie, yapining kamatayan. Peka masakit diling bara, king spiritual life tamo, yapin ing kamatayan. Lekone ning Ginoo ing bato, kilob kutkutan, at iti ing Easter. So sabi ko, ing bato, simbolune ning kamatayan. Lekone ning Ginoo ing bato, and it's already Easter. At pigkalubne iting power karing may nga binyag kaya. Nga na ning binyag, tamang po may binyag tamo, maglakotang bato, kayabe ning Ginoo. Maglakotang bato, kayabe ning Ginoo. O yan po, ing peka mission tamo, anya na bengi, ewari, dyan po tamo kanyan, we will renew our baptismal promises. And through this, ing obra tamo, ilakola ring bato, ang maging sumbagal, para sumulong tamo, king spiritual tamong pamibebe. Uring ding bato nga rin, ilang maging blockage. Bangkanita, pante etamo akway tang kanawan. So abe-abe tamo po, kaya ni nga pong Ginoo. At atintang upaya. Kasi may nga binyag tamo. Karina pigkalub ni nga pong Ginoo upaya kay katamo. Inya mga binyag tamo. At potapin nga ako pinandit po kanyan. Paganakade kay katamo, itang binyag. At tinggap tamo, mekad, siyempre bingot tapakan ta. Anya po ng kahulaga, during Easter season, renew tiny. For us to be reminded, nunaning obra tamo, ilakoing bato, amana kapking tao. Ilakoing kasalanan, agyawaning minunan ng Ginoo, at ngini agkatana ka tamo, kabayan tayo, maglako, karing bato, ning kamatayan. Amen. Lalakad tapo. Pakamalan kong kakaluguran, kaniting kapiesta ng Paskwa, pagmasosyan tamo yung kamatayana, at pamanyubling mebye Heso Kristo. King kamatayana, dinupig na yung kamatayan tamo. King pamanyubling na mebye, tinas na katamo king meto nga bayong biye. King binyag metetangan kambe, na king kasalanan, at mi bangon, king kerke ang bayong biye. Ibayo talang ini, ring pangakong gewa tamo kimbinyag. Isakwil tamo yung sablang makasira, king kasunduan ng lugod, pila taning Diyos, at itamong bayo ng balayan. Mangako tamong pasibayong, sumuyong mitmong katapatan kin Diyos, king katamong kapamisanan, ning kayang Santa Iglesia Katolika. Ulinita, ing pakibat tamo po, opo sa sakwil ke. Opo sa sakwil ke. Sa sakwilye i Satanas. Opo sa sakwil ke. Ding kayang sablang dapat. Opo sa sakwil ke. Ating kayang sablang pamanamuyot. Opo sa sakwil ke.
Ngini po, ing pakibat tamo po, opo, sasalpantaya ko. Opo, sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo king Diyos, king ipang mayupayang tuto, alina lang king banwa ang king yato. Opo, sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo kang Kristo, ing bugtong ng anak at ginuta mo, mibayit ka Santa Mariang Birhen, mipako king krus, mete at bikutkot, sinubling mebye, at ngini makalukluk, danya ng wanan ning Diyos ipa. Opo, sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo king banal na Espiritu, ki Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, king pami kasamak daring santo, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasubidamye ning katawan, at king biye alananga. Opo, sasalpantaya ko. Ing Diyos, ing lubos mayupayang ipaning ginutamong Kristo, tigkaluba nakatang meto nga bayong pangabayit, kapamilataning danum at ning banal na Espiritu, at pepatawaran na lari sa balatamong kasalanan. Papanatilya nakatasanang tapat king ginutamong Kristo, manggaman king alananga. Amen. Ya me was melinis, king Kasalanan at sablang bungis, salaning yato at yang asing, yaning kayausan, yaning dikilan, alena pari, bansang iniwi, taong mepili, kayang kewani, busal na ning yato, ang kaya mo yen, ganap. Kaniting aldo ning pamanyabli ng mebya ning ginutamo, pagmasusyan tamo ing keya at ing kaya katamong bayo at sinubling mebye-bye. Manalangin tamong king Ginoo ning biye at nga tamong sumabi, Ginoo, ibayo mo kami king kaya kang biye. Ulitan daya. Ginoo, ibayo mo kami, king kang biye. O sinubling mebye Ginoo, katmuan meng maglapo ing kekang iglesia, king malala makasalpantayanan, king kekang resurreksyon.
Ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami, tingke kang biye. O sinubling mebye Ginoo, para ka ring sablang bayong mebinyag, banging bayong biye tinggapda kingaldo ning pamanyubling mebye. Manatili sanang susulong karelo, at ayagyagdo ring ngaliwa, kaniting bayong biye. Ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. O Ginoo, ibayo mo kami, tingke kang biye. O sinubling mebye Ginoo, para ka ring binang malagad mong simba, at para karetang may kabating na king dalan papunta king pisamban. Iting kapiesta ning pamanyubling mebye, maging imbitasyon niya sana karelang ibayura ing kasalpantayanan do at biyeke ko. Ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami, tingke kang biye. O sinubling mebye Ginoo, para ka ring sablang taong mayayalpusta, ding daralan kasakitan, pawuli ning kayalan ustisyo, at ning sakit. Bang dandaman mo, ing panigapurang itimawa, at ibangon mo lang iba't king karelang pagsalbat. Ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami, tingke kang biye. O sinubling mebye Ginoo, para ka ring sablang ming tapat ameyango na biye, bang makapakirake no sana king biye, at ligayang pengako mo karing sablang maniwala kaya ka. Ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami, tingke kang biye. Ngeni adwan tampo'y sariltang kapagnasan. O sinubling mebye Ginoo, kaya kay biye ating lugod, migit masikan, kaya sa aking kamatayan. Bustan mong imbiye mo karing kaladwami, pagdala na kayong sala, kapatawaran at tula, ngeni at kapilanman. Amen. Yata po makasadyang mag-offer, tanakantana po. Payabot na
Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggap yara panin Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan na sa aning ginuwi tindaon karinggamat mo. Ingi kapuri at kaligaya ni kayang lagyo. Ingi kay kataming kasaplala, ti mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo kambe ning tula, ning pamanyobli mebye, darawon may akekay sakripisyo, kapamilatana mi bayit siyang pasibayo, at mi pasiknangan ingke kang Santa Iglesia. Iti hadwan mi, king kapamilata ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginumanatili ake kayo, At yeto anti yat nayo ring puso yo, makayat na no kingin. pasalamatan tayo ing Ginoo Dios tamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan na kamparati at numan karinoy pa, Diyos kingalanangga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yeso Kristo ang ginumi. Pupuryan da ka kilubos maragulatula, kanitingal doning Paskwa. Inyang Kristo meging sakripisyo Paskwal miya. Yang tunay kordero, amidala ko kasalanan ng yato. King kayang kamatayan, silintang na kaya kaming kamatayan. Kipamanyabli ng mebye, linarin at binalik ing kaya kaming biye. Ulinita kamberi sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kaligaya, dayon makyabe lang tok ng babiya kapurian kaya ka, at ngaming kakanta. King lagyo ning Ginoo noanya, noanya darata. King lagyo ning Ginoo noanya. O sana, king kakatas, katasan. O sana, king kakatas, badal mingin pa karapat dapat na kampuryan ning metoyato. Uliging kapamilataning kaya kang anak Yeso Kristo ang ginumi, ating kayo payaning Espiritu Santo, dininan mong bihet ka banalan ni sabla, alakan tok ng mamawos king kaya kang balayan, ban manibat king kaya slag ring aldo ang gaking kayalbog na, ing dalise daon mi hampang ya bilang kapanyamban kilagyo mo. Ipapagama mo mi, ing pabanalan mula king Espiritu mo, reting ngayon na daralamit darawang keka, ban maging katawan at daya, noon kaya kang anak, Yesu Kristo ang ginumi, aminutos kaya kami, ban pagmasusyan miya, iting Eucharistia. Kanitang beging mi panganyayaya, kinuha na yung tinape, pepasalamata na ka at pinuri, piraso na at binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, iko nga nat kananye, itiing ka na akong katawan, amidaon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay batingapunan, kinuwaning kalis. Pasibayo na kang pepasalamatan at pinuri, at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikaw nga na't minum ko kaniti, iti ing kalis ing kanakong daya, ing daya ng bayo at alanagan tipan, amibubu para kay kayo at para karisablang tao, bangket ami patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan mo, ilubing mo, ing kamatayan mi, ing pangasubli mong nebye, sibli mo ibyeni. Ginong Jesus, datang ka.
ipagaganakan ming kamatayan ng kakanak kami ngabos kay kami, ing kayang maligayang pamanyabli mebi eting pamayta sa banwa, kabang panayan mi ing panyata ng pasibayo, inga darawon mi akeka bilang kapasalamatan, iting mabiyet banala sakripisyo. Baligdan mi yayayin ing kaya Santa Iglesia, at lawan mi midawon king sarili na. Pauli ning kamatayan na ikwa na kaming sinot keka. Pagkalam mo king kaming misulusulo king kayang katawan at daya, migatman kami king Espiritu Santo, at magimetong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kaya sana metong alananggan daon keka, at upalyarian na kaming mirakayanan kipimamanan din kaya kasanto. Muna kambe ng Maria, kapalan mang Birhen, indunin Diyos, kambe ng San Jose, kayang esposo, kaya bering mula ng Apostol, at Santa Monica, kay kaming patulunan, ading sablang santo, pauli ning pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaw padalampatan at king harapan mo. Ipaiti sana ngay ning pangasot mikeka, mamungayang kapayapan at kaligtasan para kimabilog ayato. Pasikinangan may kasalpantayanan at lugod ing kaya Santa Iglesia, akasalukuyan maglakbe kay tiking yato. Kambe ning kaya kang talasuyo, Papa Francisco, at ing kaya kaming Obispo Florentino, ing kaya kaming Obispo Emerito Pasiano, ding sablang Obispo at Pari, Diakono, at ing mabilog mong balayan, ay natbos ting kaya kang anak. Ipapakaradaman mong mitmong pakaluluing panalangin, na niting pamilyang pinulong mong marapkeka. Dunusan mo mga tipunan di sabla mong anak, nula pa man makasahot. Ganakan mula naman din kapatad ming mayang unabi, ading sablang keka may matulat may mun nakitiking yato. Malugod mo sana tanggapan king kekang kayarian, anong nukya manayang magkamit lubos kiligaya mong lanangga, ikapamilatahan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalub mo king yato, ing sablang bagay mayap. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos ing pangmayupayang tuto, kagum ning banal na Espiritu, pupuryanda ka at parangalan, manggaman king alanangga. Ngini manalangin tamit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan kipanahon mi.
Baging kasahupaning kaya kang pakalulo, parati kaya mikabos king kasalanan at maligtas kisablang kaligaligan. Kawang manenaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesukristong kaya kaming talapangabos. Uli ke kaing O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyay ko kaya kayo. Hemo sa babaligdan, ing kaya kaming kasalanan, nilalawan mo ing kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. At may hapan may apon bilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat mag-ari, manggaman, king alananga. Ikapayapan ing ginuman at iliya sa kapilan man kaya kayo. At kaya ko ang tiburin. Pakitangin, imi kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po, Keko. Cordero ning Diyos, amilalako, ing kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, amilalako, ing kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, amilalako, ing kasalanan ning yato. Igemuke kami, ing kapayapan. Igemuke kami, ing kapayapan. Niyoing Kordero ning Diyos, niyoing milalako kay kasalanan ning yato, luwan na ring mayayawos kay ngapuna ning Kordero. Ginoo, es matapang tanggap keko, dapat ikas na yung amano mo, kumayat na. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Talakad tamo. Manalangin tamo. Ipaning lugod, ingatan me, ingkaya kang iglesia, at iatad mo kami kimpamanyabling mebye, ipangako na niting sakramento. Itiaduan mi king kapamilatan ng lagyo ng Yesus, aginomi. Amen. Ingino manatili kaya kayo, Kaya ko ang timurin. idukuyo rin muntukyo para king masusing bendisyon. Ni Kristo gawa na katang ngang bayo kapamilatan ning pamibango ng iba't king kamatayan. Mieta sanang kawangis ding taong sinubling mebye, may katabno na king gino, king kayang amano, king kayang dulang, at king metong at metong. Adalata sana, ing kayang biye, at kapanayan, karing sablang makapaligid kaya katamo. Bendisyonan ako kan sana ning lubos mayupayang Diyos, king kayang sikanan, ganaka at lugod, ababye ki sarili. Ing iba, ating anak, ating banal na Espiritu. Amen. Ing misa mi daone, umena kayo king kapayapan. Alleluia, alleluia. Salamat King Diyos. Hallelujah, hallelujah. Kasi bahay po Happy Easter kay katamongan.